Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani tuhata-hata ni debata dihita, nagabe turpuk jamita di minggu parjolo dung Trinitatis, imana tarsurat di surat paduahon, na tinongos ni Apostel Paulus tuhuria Korin, bidu 4 ayat 5 tolhas tu ayat 12. 2 Korin bidu 4 ayat 5 tolhas tu ayat 12 hujahoma dihitata payuti matakas. Aidada diri nami hujamitaho kami Kristus Yesus ido pau boa ibana Tuhan alai naposomuna do kami alani Yesus. Ai dibata naman dokkon marsinodang hati uroni sian haholomoni. Ibana napatiurhon rohanami. Pabisar parbinotoan disangap ni debata na dibagasan bohini Kristusi. Alai dibagasan inganan namuramatapor do artanamion. Asa dibata na puna hagogoon na sumurungi unak kami. Dinasaluhut do kami marhapor suhon, alay dang hapusohan. Tarsosak, alay dada tarhapit. Natarlili do kami, alay datung pinasobbo. Pinatidgakon, alay datung anggo bolong. Toktong do hupausuk-kusuk kami, di daging nami hama mati ni Yesus. Asa patar di daging nami nang hangongolo ni Yesus. Ay toktong do hami akka na mangulu dope di pasatu hamatian ala ni Yesusi. Asa gabi patar nang hangongolo ni Yesus di daging nami na olo matei. Asa na makorhod do hamatian di bagasak kami. Alay hangoluad do anggo di bagasan hamu. Ido yang go sahat ni turbuki. Hamu akadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Secara kesimpulan turbuk jami taon gabe sada hagogo odo dihami akka parhobas. Ala partohona do dihatai di bagasan turbukon ima Apostel Paulus. Adong do nama sa hati-hai buasa dohonon na di ayat 5 ay dada diri nami hujami taho kami Kristus Yesus ido pabua ibana Tuhan alay naposomuna do kami alani Yesus bocirna ima hubay masada padohan na mandok na jot-jot tabigi fitnah lebih kejam daripada pembunuhan do tongi sa sitong na fitnah. Pembunuhan karakter, dipaitop karakter niba, lebih kejam ninna. Lapatanna, molosanga marlauk guar ni sasahalak, ala ni akka na pinaruaruan ni halak, totua cik doroha. Nangita he inang, amang molo misal na masuk batu sada punguan, dangarong niulay naruai. Alay sahak matu barbar lusungon. Hata naso hasea taringo tu diri niba. Sahak musi tu pinggul niba. Bohado tu pakilala atta. Naing do nilele na mandoki yade. Isi do na mandoki. Olo do misal nak ngadong nibegi ho taringo tu songonon. Olo pinatakas-takas tu halak. Jala isi sinisi dapok mui. Tornita do tok. Ala niaha. Ala na memang dang lomorohan niba. Di hata-hata halak. Kanido sa sitong na. Jadi lobi siya ni na jupang ni si Paulus di akato tangan na niyadopan na saliling di pakobasyon na. Holani pe boy do mambahin maheyu ibana jaladang marhagogoon law manguduti akka ulaon na. Hami parhobas pe jok-jok lusongoni molosanga di parua-rua misal iba di wek niba manang di parua-rua di sada huria akka padita isarana dang diulaho ni ay diulaho pe molosanga tarsar ay dang binoto bebuhin ni bon binay tu dia. Ay ngarwa
gorniba. Olo do gabi mahewi ba gariada mundur majuau. Dang tolapui mangadopi i. Olo do songoni namasa di parngoluan. Imajosian kalangan ni parhobas. Apalagi mamuse akahita isarana dia kaparpunguan. Molo misalnya di pina buru-buru halak kiba, manang na di parwarwa halak kiba. Olo do gabi mundur riba sian kepanitiaan, manang na sian kepengurusan. Holan alani otik nama bain nasutabo pakilalan niba. Itu masih satu amanginang. Banyak lagi kasus yang boleh dihadapi Paulus pada saat itu, yang bisa saja memberi peluang untuk dia mundur dari setiap pelayanannya. Alai dang ngolo ibana mundur, sekali saya mandi harus basah nina dotong. Sekali saya mau mengatakan saya mau mengikut Tuhan, saya akan menyerahkan totalitas hidup saya, dan saya mau bertarung untuk menghadapi apapun ragam cobaan yang kita hadapi. Ina rohaku molo tasukun sada tawe amang situa MR sihaan naneng pensiun sadarion, molo tasukun adong do sipatan nama bahen ganggu roha di tiki pakobasion pasti ada. Adong do misalnya molo tasukun amangon misalnya secara pribadi, bohado tututot tangan niamang nalo mangadopi akka ruas ni huria di tiki makobasi unang maju parwe dua lah nawe dua mangi kan. Pasti dohono niamangi banyak inang. Amang pasti itu ada. Alai bahasa amang boy saat tuna pensiun. Dang alani gugukui. Tung alani bahasa-bahasa ni Tuhan doi. Di pargugui yau. Totu ido nagabe kesimpulan. Jalata dohoti manon secara live streaming ate amanginang molotung soboi pehita madohoti acara pensiun ni amangi jam 10 taha bigi manon pakatidak kono ni amangi saliling pakkobasion na molo pinayuti songoni molo adong na pensiun maceuli do adong si putih honon karena tidak semua orang mampu untuk menjadi pangulani huria te amanginang adong do isarana ngadi husi potibana gabi situa mama ngate calon situa alai di rohana dang taluk do peyau saat tuna masa pensiun na dang adong sau ibana gabe situai. Karena apa? Karena ini bukan pekerjaan atau pelayanan yang gampang sekali untuk dilakukan. Alani ido Roma si Paulus diragam ni hamaulon na niya dopanna asing na adong pembulian adong dope na niya dopanna ima ajaran-ajaran sesat yang mau membuat setiap orang menjadi bertolak dari ajaran Tuhan. Adong dope halak nama bahen gosip di bayi mataringot tu hadirin si Paulus bahwa dia bukan sesungguhnya apostel ni Kristus. Totu molo sanga songoni dang marlaba do pakilalaan na molo masuk ibana tu sada punguan lau marbarita nauli. Dia tidak punya lagi legitimasi untuk masuk berkhotbah dan memberitakan kabar baik. Dang adong kelayakan di dirina molo sanga di dokon aku meragukan kerasulanmu Nina. Pasti itu akan membuat dia menjadi insecure ataupun tarik diri. Manang sumarhagogo obebana. Alai justru si Paulus di bagasan hagogon ni di bata di pasati bana dupak katidak kononna. Aidada diri nami hujami taho kami. Kristus Yesus ido pabua ibana Tuhan. Ido dido ibana. Dang di pabawa ibana ngarasu laun wae ngapostel laun wae ngaboyaw pa jago-jagohon manang patibo-tibo diriku manang na adong misalnya songok kamion ay padita doaw ay tumimbo do pangkatus yako mulo sanga dong padita songoni pasti nang bobo HP marjamita di joloon dang ngolo hita manang yon do serius yakin na manang bo HP mulo adong isarana manenga-nenga honak kahabuyon na manang hatawon na akaparhalado pitur dapok rohat tado di bagas rohat dang dupi makobasi bana bereng makan ngajong-jong imana di si torita do ima alaniaha binoto karakter karena mata ini tidak bisa dibohongi amanginang untuk melihat bagaimana kehidupan sehari-hari jadi jamita na mangulu sasitong na parnguluan si ganupari kita tidak usah capek-capek untuk membawa Bibel ke rumah tetangga untuk mengatakan saya Kristen saya bisa dan tahu tentang firman Tuhan alaisian pangalaho pangulaon do parsaorata di sido tadaon isi do hita tolak tado mandok au jamita namangulu Kristus do namangulu di bagasanau didok apostel Paulus pe lau pabuahon molo tungpe margogo ibana mangadopi akka hamauloni akka parpoda haliluon sasitongna Kristus Yesus ido
nagabe pamusatan ni pangulaon na di tohonan na. Tidak ada yang lain. Adong dosa ada songoni amanginang napaburnang-burnang diri. Ya do hudok tuhi taon. Ala paburnang-burnang diri bana niandang partohonan non. Jadi mate madongan nadangi pasti di taingok deui caritai. Mate dongan na jadi Roma atau ngaka alumni sakalas nahian laho mabaina cara di parmodinganon dungi dibain macara mandok hata ma amat tahun sakalas nyon lungud doro hakku di parmoding ni dong ako na burjuon amani si tolapon nena si tolak guarna jadi naburju tutu doon. Jala juara do ibana tiki juara 2 dari kelas di mana pistar doon. Alai au ma juara sada. Inai mana masong. Dungi diuduti mana musim mandok kata. Jala imana. Ya do gabi pengurus OSIS tiki SMA hami. Ibana ma sekretaris. Yang guau ketua torina ibana. Iman alau paburnang-burnang diri ya manginang. Sadar tidak sadar. Songonido halak narosian bona pasogit. Maracitacit tikina roi bana tuson. Maradu marutang laho marbus. Rotu Jakartaon. Dungi alani aka mungkin nunuti bana mangulaon-ulaon na. Dungi marsikola dinggam ma akayanakon na. Gabi hasia yanakon na. Dungi ama pakati dakonon ni amat taon. Pitor didok-dok. Molodang alani marsitu tuau mangula. Dang boy hasea ya nakokon ninna. Memang hido panggilan ni Tuhan doi torina. Jadi hira figura do Tuhan di dirina. Molo jumono doi mana lau manengahon manang paburnang-burnang diri. Ido dapok tasian pakati dakonon ni amat taon. Jala di parnguluat tasiganu pari pe manginang. Molo taparuhahon jarang do halak mandok isarana tua kana burju alai pogosi bana. Pitor tadok. Hasia do hoba tarpasu-pasu ngolum. Jarang do halak mandok kosongoni. Alai coba mata bereng halak namora marpangkat ibana nang peso hasia pangulaon na. Diudang matong padita dangi. Alaniaha mungkin adong maulaon alane tarpasu-pasu atik na lulus wisuda geleng na digokong mapadita do akau dongan sa wekna di naman do hata sa sahala olo do di do hasia do hoba tarpasu-pasu ngolum iya na pogus nakin na burju nakin tangadong naman do songoni alaniaha pamengirengon ni halak jot do holan sian hasia di parkaricuan bukan karena kebaikan yang sudah dilakukan amanginang alani ita sulikiti majo sotung tabuat sangap ni Tuhani lau pati bohon dirita di tonga-tonga di parngoluata dung tarajumi hita nanaong marpangkat manang nanaong hasea dia kapar karijuata bukan lagi Kristus menjadi pusat dari kehidupannya. Alai Paulus di hati dakodoi ada diri nami gujami tahok kami. Kristus Yesus hidup pabuah ibana Tuhan. Jadi ini adalah kristosentris namanya manginang. Pemusatannya adalah kepada Kristus. Kristus yang membawa keselamatan, yang membawa kekuatan. Dia yang membawa penebusan. Los ido namang gogohon rohani si Paulus. Molo si Jesaya na minggu nasal pujami tata parohahon. Beda do pamiliton na lau gabi panurirang. Dohot tu si Paulus. Paulus ini bukan original dari yang pengikut Kristus dari lahir. Tapi dia yang dipanggil dari kegelapan. Itu sebabnya di ayat 6 ditegaskan. Aide bata namandokon marsinodang hati uronisian haholomoninin na. Dibuan mahalak sian haholomon tu hati uron. Asa ditadda. Apa sebenarnya fokus kehidupan kita. Tujuan hidup kita selama kita hidup di dunia ini. Apakah holan laho mangalului papungu-punguhon arta? Arta na dia do tapa pungu-pungu sa lelengon. Di dia do gumudang pikiran rohatta, pamusatan pikirata,
papungon artana di portibiodo manang artana saliling-liling na ikon hot jalo otta i mahasatiaon di Kristus Yesus manang artana di portibiodo. Tapi dahod na manginang artana di portibio boy do mabain halak tarlalap. Dilului ma artana di portibio di papungu-pungu ma. Guda kiem ma di pusitunion. Ada ngita he. Guda kiem ma aka artanion. Tuan takur rinna. Banyak hartanya di bona pasogit sana. Sampai-sampai dia lupa makan. Sampai-sampai dangolo beon mangat di luar contohna. Najis yun mana muse. Dangolo mangat di luar. Iko sehat dua wina. Toho do iko sehat. Alekan iko ni mata do hala. Ay hala nomor 3-3 yan no. Dang boy mana mangan molo dang tatuhor. Dangi. Jadi songoni do tong ada timbal balik. Alay dung matua may bana. Kandang boy bini matan na namardalani. Na mga mangani. Ujung na dung matua. Roma kasahi dangi. Boha may bana law manikmati tordo ma. Menyesalaw da ba. Tuaha ma arta gudang. Mulu subuhi mangalang jagal B2 torin na dotong. Ay do kan? Menyesalaw da ba? Marhua maau gudang-gudang law papungon hepeng. Alay da kaya aurak mardalani do iya nakokku. Kan itu nuai. Menikmati kebersamaan. Itu nggak bisa dibeli amanginang. Walaupun harta banyak. Alani ido ikut jamoti tataringot tusi. Dungi adong dua bagian turpukon. Bagian na parjolo pangaradoti ni apostili di tokonan. Dan bagian na paduang mamuka siya na yapitu 1:12. Margogo do jamitana alay si taonon na porsuk do parjamitanin na. Ada yang unik amang inang di ayat yang ke-7 dikatakan alay di bagasan inganan na mura matapor do artanamion ninna. Dia do artai imahatani di bata. Inganan na matapor ima lapatan na pecah yang mudah patah biasanya dipakai untuk periuk. Kalau kita membaca dalam Alkitab dikatakan ini adalah seperti bejana tanah liat. Jadi bejana tanah liat ini sangat rapuh. Ido baina adong edete bagaikan bejana siap dibentuk. Murai mana dibentuk tapi murah juga hancur. Sonari di inganan nama taporido justru hapeahan ni artanasian Kristusi. Inganan nama taporon sasitongna adalah suatu analogi yang dipakai. Ini menunjuk bahwa kitalah tempat yang rapuh, yang mudah patah itu. Roha, pikiran, pamangata, boido muba-uba manang sadihari. Molo dido inganan nama tapor, buah sama ikut disi di suaton artanasian Kristusi. Alani riko mahita mandok, inganan nama taporon sasitong namar tudu-tudu, tu pakatidak konon ni si Paulus, au mai. Jadi artanasian Kristus ima hatani di mata. Boy do hita rap manangion hatani di mata di bagasan tikyon taripu do margogo hita alay dung mulak sianon adong masih taonon naborat molos dang tapangido hagogo nasian di mata to tumurado hita maheu. Saya yakin. Sehingga banyak orang yang benar-benar dirinya itu seolah-olah diisi firman Tuhan, tetapi ketika ada kesulitan yang besar datang ke dirinya, dia bisa mengatakan dang tolapau bah angkat tangan doau ujung nadak ya memar minggu ala nisi taonon na gudang dosongoni gudek kedo. Jadi sekarang apa yang mau dimaksud inganan nama taporon? Inganan namura matapor diri tamai asa unang fokus hita nalaho ya tempat saya tempat diisi firman Tuhan bukan hanya sebatas di situ. Tapangido mah supaya kita tidak murah pecah dan patah. Tapangido ma hagogoon sian di bata. Ido topik mingguta di batado napuna hagogoon. Hanya dari dia kekuatan, tidak ada yang lain. Ia natasari isa toki doi mabain las ni roha dohot hagogoon dihita. Lobi siani terbatas doi saluhuna. Pulsa petatuhor lo manuhor paket nang didok pe unlimited tong doi terbatas dang boy satu nama teh hita paket internet hita tuh nang pe didok ibana di kartunai unlimited ido kan nuai tapi terbatas. Gak ada yang di dunia ini yang bisa kita cari memang betul-betul tidak terbatas. Semua ini mau menunjukkan hagugu oni holan sian debata lak boha pe gugun tasonari
molodang sian hagogoon ni de batadoi, kita akan cepat rapuh dan patah. Alani ido, pangido masih de bata. Asa tung margogo kita mangulaon hata ni de bata. Gabe hapehan nahuli marohan ang pikirata. Nang bohape hasusaan, nang bohape akalas ni roha, saya bisa kuat untuk menghadapi banyak hal yang terjadi dalam dunia ini. Jadi hagogo na dia do na dapo ni akan naporsiai imani do nanakin dia ya walu. Tumakas do ibana mungkin di akan adeba na hurang takas marahata bata dina didok songonon dia walu do sia. Kami ditindas namun tidak terjepit. Kami habis akal namun tidak putus asa. Kami dianiaya namun tidak ditinggalkan sendirian. Kami dihempaskan namun tidak binasa. Ngasu dia kehasusan masa di ibana. Alai dang sampai keo, dang sampai mundur di bana, dang sampai angkat tangan di bana manang berhenti saat disiaka semangatna. Ima hasurungan ni naporsea molo memang hibul rohana di Tuhan Yesus. Adong do edeni akan naposo bulung dina didok biasana. Tuhan tak pernah janji, langit selalu biru. Dan adong nama dok dah tiap hari akan cerah. Ada masanya untuk gelap. Tidak ada yang memastikan hidup ini selalu sukacita. Pasti ada kadanya kita menghadapi kesulitan atau duka cita. Tetapi kekuatan dari Tuhan membuat kita bersukacita. Omma batre iman yang paling murni yang mau kita dapatkan dari Dia ketika kita menghadapi banyak tantangan. Ikon martudu-tudu tu Kristus narade ibana dina laho manaon na porsuk dungi jalo otama hamonangan ala di pamonang hita ido haluaon nama buan parbui hagogoon di goluni hita marsada-sada. Kalau dikatakan mampu menghadapi setiap penderitaan, dan na mampu, dan taluk. Tidak ada. Tapi ketika kita mau menyerahkan kehidupan kita kepada Tuhan, maka Tuhan akan mengizinkan kita untuk kuat. Orang yang memakan yang pahit akan merasakan sangat manis. Sesuatu yang kita rasakan manis itu sedikit pun masuk ke dalam lidah kita. Mararga situ tudo aik sadorguk uju mauas. Dang na ikon gudang akapartani besongonido. Molo taingok na julu ati akan nanong hea martani. Mula may mana tu sopo-sopona. Alan nong lujay mana jalalasari holan sadurgu pe di inu maiki ngalas itu rohana tarhira songoni do halak lau madai hagogoni de bata jolo didai do akasi taonon asa di boto ibana hagogona siat di bata songoni nang ditikia dong namodding ate molodong namodding jalalau mga puli tu akan nama balu sabuah buhape jagoni pengalaman iman untuk mau menyampaikan kata penghiburan kepada yang berduka, molo sohea iba nama balu, dang dapok dope sabagas-bagasna, boha pakilalani na babalu. Pasti sepakat doi tadi sih. Untuk menyampaikan turut berduka cita. Saya yakin itu. Alai molo misalnya adong nama balu, mandok kata nama balu, pitorira na boy do dipakilala o bagas, pakilalaon ni na babalui. Manang molo adong natilahaon, mandok hata manatilahaon, saya yakin lebih dalam bagaimana penguatannya untuk menyampaikan kalau bukan Tuhan yang membantu saya untuk bisa berdiri sampai saat ini. Dang tolap budaba, mayak kom mamolo sanga, marujungulu amata do inata manangna ya nakon, dang tolak niba. Ay idudongan di jebunami, di jebut niba. Olo dosongan ipakilalahan, artinya adalah pengalaman mengajarkan kita kekuatan sepenuhnya datang dari Tuhan. Kristus mamadongan hita da jala markukoyuk kita. Songoninang dua keluarga nama buan ya nakonna lau tardidi. Takas dohudokon HKBP masih menyarankan untuk membawa anak itu ya sekecil sedini mungkin untuk datang. Supaya apa? Sebenarnya Roh Kudus itu bekerja bukan hanya untuk orang dewasa, tapi Roh Kudus itu juga bekerja untuk anak-anak, bahkan mulai dia lahir. Sekarang tanggung jawab orang tua yang dituntut.
Unang manarita hamu maduan, molosa ngayanak komuna, dang di HKBP manang tadok masa doktrin do tita marhamulian. Jangan menyesal. Unang anon manarita hamu, holsoak kamu dipudi, molo yanak komuna, marhamulian hona RPP ma inda muse kan? Alaniaha, marhamulian manang manguli bana tu ugamo na asing. Artinya ini bukan sebatas untuk menakut-nakuti amang inang. Tapi mulai dari sekarang, marilah berkomitmen. Membawa anak, mengajarkan anak sepenuhnya untuk menjadi anak yang bukan hanya sehat jasmani, tapi sehat rohaninya. Amin martangia kita. Mauliate rohanami dihoale di bata pardinggan basa, di ramoti hodo daginang tot di hami, jalaboy hami Tuhan rap marsaur di parmingguon di bagasan obason. Ali Tuhan hatam nong tol hasi tonga-tonga nami, na mengajari hami asa margogo hami di pardalanan ningulu nami, ay siak kodo Tuhan hagogo oni, asa talup hami, laho madalani hari-hari nami, la marsika sori pe akan namasa, hasusaan do sonang ni roha, totu hagogo na siak kodo, na laho marmudu-mudu hami. Ali di bata amanami, las roha nami Tuhan martaba ruas ni huriam, keluarga J. Sirait inang borusiagian, na Rosian HKBP pardumuan nauli resot Saribu Jawa. Sayang gia gabe ruas na burju nasida, di pasu-pasuho Tuhan ulaon nasida, jala di pasu-pasuho, akka uduk ni ngolu nasida. Ali di bata manami, las rohanami Tuhan di leoko sirokap ni toddi tu akka na poso bulung, las boy nasida Tuhan nalaho majalo pasu-pasu pardongan saripeon. Ima tu yana komu malo martogi eko dolok saribu do orwana etrilina boru butar-butar. Sayang gia ma Tuhan disakap pang masu-masuon nasida di hari Sabtu 5 Juni 2024. Boy mardala dengan nipati roho ari jala marsadani roha keluarga dolok saribu dohot butar-butar. Ali Tuhan di bata manami di bagasan parmingguan nami bagasan obason. Na yang terdidi do dua halak ianak komu. Sayang gia matuan di burmagudang danakon. Di jalon nasida pasu-pasu nasiako. Tadani na di pasu-pasu hodo tong natorasna. Lehot Tuhan habisuan tu natorasna lau mengajari akan nadumenggan. Mardongan hatam na badia itu akayanak kon nasida. Ali Tuhan di bagasan parmingguan jam 10. Neng patu paudo mancak konsitua imana posom amang situa besial lagan inang boru manurung sianwe 2. Songoni inang pemensiunan ni situa amang situa MR siahaan inang boru si jabat wek 2. Tupa jala turema ulaoni Tuhan di bagasan hasikopon ni pangaradion nasiakoi. Asa marmulia guarmu Tuhan dia kapar hobas na naing dijakon do naing pensiun di bagasan obason taruli pasu-pasu ma Tuhan jala di pararho pakobasyun ni amang situa MR sihaan anggia ma di bagasan hai pason do gajang ni umur nasida ala topet di hari natuari onok 5 tahun nasida ali di bata manamni nang akka pakobasyun di bagasa saminggope pakobasyun ni ko inunya na naing patupaon partangang remaja na pasobulong kunjungan gerejawi SPH songoninang punguan lansia na patupa sermon doho senam sehat anggia Tuhan ganup akan naneng mendohoti parpunguani di ramotiho jala di leoko hasadaon ni roha patupa naulina dinggan pasu-pasu aka parhobas nama kobasi disi ale di bata manami songoninang dewan diakonia na patupa madulu akan namar sait jala manangya kon nasida hutangi ko kam di bagasan obasot Tuhan akan namar sahit inang tapubolon boru nenggolan inang te si manjuntak boru si regar inang panjaitan boru huta barat oppu Natanael boru hasibuan inang nyonya situa manurung boru si torus Jetro rumah horbo saluhut akan nasuguari ham tuan akan namar sahit ho Tuhan namin na manulukon akka hai pason dohot hai saroni tumabatang ni akka namar sahit jala pasu-pasu Tuhan seksi sosial nama dulu nasida ramoti di pardalanan ale Tuhan nang akka manguduk do kepanitiaan tahun oikumene inklusif pesta gotilon hari ulang tahun ni huriam naganup hari Rabu Tuhan saya adong do di patu papar rapoton anggiat ganup panitia tarpasu-pasu di leoko hatauon
laho marhasa daon patu pauna kano duminggan obar tu program nana yang si pamasaon. Sayang gia Tuhan sadar rohani panitia do parhalado nang ruas ni huriam. Di akan nanang pasahaton spontanitas persembahan kasih dot lana asing. Sayang gia Tuhan di pasu-pasu ho ngulu ni ganup akar ruas ni huriam nang panitia. Oma Tuhan tangiang nami pasu-pasu akadongan nami namarulang tahun hatu tubuh do namarulang tahun pardonga saripeon gajang maumur nasida jala dileo kohai pason tabailas ni rohana sida Tuhan. Om matangiang nami marhiti anakmu Kristus Yesus si palua kami martangia kami tuho jala mandok mauliate. Amin.